Rhan o waith bardd ydy rhoi'r geiriau mwyaf diddorol at ei gilydd. Yn aml iawn, da ni'n defnyddio yr un geiriau efo'i gilydd bob dydd. Er enghraifft, os di rhywun yn defnyddio y gair awyr, mae rhywun yn meddwl yn syth am y gair glas, awyr las. Os di rhywun yn defnyddio y gair mynydd, mae rhywun yn feddwl yn syth am mynydd mawr. Neu os di rhywun eisiau disgrifio llygoden, mae rhywun yn defnyddio y gair bach, llygoden fach. Ond, rhan o'r hwyl o fod yn fardd ydy rhoi geiriau at ei gilydd sydd bron erioed wedi cael ei defnyddio efo'i gilydd o'r blaen i greu delwedd, i greu llun, i greu darlun diddorol a newydd. Rwan ta, mae gen i ddwy het yn fan hyn. Mewn un het, mae gen ni eiriau am bethau a phobl gwrthrychau. A yn yr het arall, het galad iawn, mae gen ni eiriau disgrifio, ansoddeiriau geiriau disgrifio. Rwan ta, maen nhw llawn geiriau wedi cymysgu efo'i gilydd. Ta, dwi am dynnu un gair allan o'r het yma. Felly, kangaroo. Rwan ta, sut ydyn ni am ddisgrifio'r kangaroo? Rwan ta, ni weld. Kangaroo. Kangaroo gwyllt. Ta, mae hwnna'n un bach da. Ella bod ni wedi gweld y gair gwyllt yn mynd efo kangaroo o blaen. Gawn ni weld be arall sydd yma. Mae gennym ni kangaroo. Kangaroo blinedig. Dau air hollol wahanol. Kangaroo gwyllt. A wedyn kangaroo blinedig. Rwan ta, gawn ni weld be arall sgynnon ni. Rwan ta, mae gennym ni nain neu mamgu. Rwan ta, pa air sgynnon ni i fynd efo nain neu mamgu? Nain llawen neu mamgu llawen. Beth arall sgynnon ni? Mamgu busneslyd. Dwi'n hoffi hwnna. Mamgu, sydd wastad eisiau gwybod beth ydych chi wedi bod yn gwneud, lle ydych chi wedi bod. Dwi'n licio hwnna. Rwan ta, mae gennych chi yn eich dosbarth, mae gennych chi ddwy het fel yma, a dwi eisiau i bob un gymryd un allan o'r het gwrthrycha, un darn o bapur a dau darn o bapur allan o het ansoddeiriau sy'n disgrifio pethau. A wedyn, mi gewch chi weld be sydd gynnoch chi.